Salve família! Cleismar Kung MC, pika nos pika! Antis nu kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi tenson na youtube família. Dja bu skreve, dja bu kumenta, dja bu dexa kel like família. Sima bu sabe pika nos pika nunka ka ta decepciona família. Família, dja nu trazeba vídeo un bel li ta falaba sobri Hélio Batalha ku Soraya Ramos família. Monti algen Ka kridita, un monti algen ta koxi, un monti algen fala mal. Ma oxi nu sen fala nton ma Hélio Batalha nton kaba di spludi bu sa ntende? Kaba di spludi familia. Nton Hélio Batalha skrebe na si Facebook familia. N ka sabe si Hélio Batalha faze pa promove si album ke tra di Cairo a Cabo Verde O e foi pa alfineta Soraya Ramos, bu ta ntende? I nu ka sabe kual é mutivu rialmenti. Hélio Batalha nton sa ta da spoiler, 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 padás, padás, mas u ki tudu algen sabe, u ki tudu algen kre sabe rialmenti, si Hélio Batalha pila susu, mas tudu sa indika ma é verdadi família, tudu sa indika ma é verdadi. É anu pasadu or anu pasadu ki sen ka sabe ki Soraya Ramos stive li na Cabo Verde nton fladu stive un monti rapper marmanju ta tenta kume ma nton ki konsigi kume é Hélio Batalha nton Hélio Batalha kre batalha ma txeu komu el ten o nomi Hélio Batalha sta na moda tanbe é da koru ma sabi kuza fika pa esi ladu nton Hélio Batalha dja ben rivela nton ma el é galinha mas ma el pega Soraya Ramos. Mano, el batalha e mostra pa mundu ma el pega Soraya Ramo família. Tudu omi na Cabo Verde, tudu omi na mundu propi kre pega Soraya Ramo. Soraya Ramo sima sta, ai nha mai, ai susu. Ami nta, mi tinha iPhone bedju li, nta daba pa nda pa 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 ntinha numeru Soraya Ramos. Família, kenha ki kre, kenha ki kre nha iPhone bedju li nta da ta da numeru Soraya Ramos. Kenha ki ka kre numeru Soraya, fogo pa. Tudu algen kre kontadu ku Soraya Ramos, manu. Hélio Batalha nton, e brinkadera a parti, sa nu ben fala sobri asuntu Hélio Batalha, Soraya Ramos. I nu kre odja Soraya Ramos ta konfirma tanbe rialmenti des fatu li ki tudu algen na Kabu Verdi munti tenpu dja ben ta duvida rialmenti si es ten un kazu Soraya Ramos ku Hélio Batalha. I nton Hélio Batalha kaba di prunúnsia na un post ki el poi na Facebook, dipôs el torna paga rápidu família. El paga rápidu, kel-li el poi sô pa riperkuti na mídia, sô pa riperkuti na mídia ki Hélio Batalha raja. Ma Hélio Batalha sa ta alfineta Soraya Ramos un bês bai. Bu sa ntende? N ka sabe si é pamodi mídia ô si é pamodi kuza ka da sértu família. Pika dus pika ta fla kuza é klaru ma el batalha ami N ta fokadu Bai fla ê N pega sodadá N pila kabelu si é si é si asadu kuza é si Ko ben N ta da kes post na facebook ta da un spoiler ta para ta torna da otu spoiler no nha mano. Ben bu fla si no e so da ramo si nu tevi no lansi nu curti nos kuza si ma e so curtison e nada di ah mano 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 mi si npega so da ramo pa nka fla ma npega ma si npega si nfla ma nka si nka fla ma npega nka ta xinti dretu ma so da ramo mi su kre mi su fika ku mi su spera ma nka ta fla algen ma npega odja ma no no ma dja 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 nka ta xinti dretu mos foda el batalha bo bu konta tudu kes segredu monti tempu. Ki bu ka ta ben flanu pa nu sabi ma pega Bo bo ra bo ta gosi bo ngata ruspetau mas inda bo bo é brabu bo bo é pa ruspetau E otu pa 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 Oi nkuali oi mas un sena li Dja bu ten bu preferidu pontu interogason Sera ki el bu surarau pa el batalha di ladu pa muda otu makaku. Hélio Batalha sa ta kutuka Soraya Ramos família. É sertu família. Odja un novu post ki Hélio Batalha faze. Dja bu ten bu prifiridu? Pontu interogason. Será ki Hélio, será ki Soraya Ramos xuta Hélio Batalha kadera? Ranja ku Apolo G. Ave Maria! É kal des? Hélio Batalha, Apolo G. Agora ki konta ki é fitxa Suraya Ramos troka el batalha Mano, esse seria bom demais Tom É, ma bo tanbe bo ta vive na Purtugal, é pur isu ki Soraya Ramos trokau ku Apolo G. Será? Será? Manu, i si kel-li é un. Manu, kel-li é ka verdadi, kel-li é un ipótisi, kuza ki ben na menti gosi li. Família! Família, Hélio Batalha sa ta lansa se álbum. Sim, dja lansa. Sta na YouTube. Bai bo a odja, álbum sta. Soraya Ramos sta li na Cabo Verde ku kel li na Cabo Verde ta faze kes videoclip e ta atua la na Gamboa. Odja mano. Soraya Ramos, mi so pon bu mordomu nta bai. So pa nta sirbi kopu. Pa! Nton família, brinkadera a parti i sena sa ta fika sériu mesmu sériu. I sa ta fika sériu mesmu mano. Hélio Batalha ta kutuka Soraya Ramos pa ganha hype. Punga MC sa ta fala di isu. Mas realmenti Hélio Batalha pega Soraya Ramos sim. Tudu jenti ta konfirmadu. Nos bastidor di artistas, tudu algen sabi ma Hélio Batalha tivi lansa ku Soraya Ramos. Ba kai ku Soraya Ramos la hotel Praia Mar. Rostu pa mar, rostu pa kebra ka pai kanela. Ii txuba ii Isso é bom dimas. É verdade família, é verdade. N ta poi kel print li nhos ta odja. Xa ben pai kel print li ma Hélio Batalha realmenti ma é ka mintira, ma é verdade. Hélio Batalha fla pa txoma-l di galinha sim, mas ma é pega Soraya Ramos. É ka mintira, é so reality. Li nu ka ta trabadja ku kuza não, ta trabadja ku verite. C'est pas la vérité. Undi ki print go? Undi ki es print? Oh! Ma ti ka odja termu ki uza. Xii! Txoman di galinha ma nu pega Soraya Ramos. Ave Maria, e pega! Família, bo kuza bo pega é un kuza descartável, pega fulha. Nha mano, ele o atalho é pica. Manda mbai, ei, ti kai paga post, ei. Ele, ele o atalho, ele o atalho, então pega Soraya Ramos. Ave Maria, Praia ka sa ta susti más Hélio Batalha ka sa ta guenta más E te gana pa Hélio Batalha faze un vídeo manda pa un MC N ta posta Manda-m nha manu, manda-m, manda-m Su pega Soraya Ramos mê nha manu Ihii Família é verdadi, é verdadi So ki go pa sen kantu Hélio Batalha pega Soraya Ramos É kaskinheta Nton, dipôs Hélio i Soraya Ramos del korti pa pega ku Apolo G. Nton di la ki orijina tudu kel polémika li, kel batalha ben te ben posta mesa txomadu di galinha, má mi pega Soraya Ramo. Ave Maria, gosi ki minista kre rei di batalha go? Gosi ki minista kre rei di batalha? Tudu minista sai mei di batalha pega Soraya Ramos, tudu minista kre rei di batalha. Batalha pasa bu fama la nha mano, pasa bu fama pamodi fama tora é sabi, na ke pontu li é sabi, ma na otu pontu é ka sabi. Ih família, será, será ki Soraya Ramos troka el batalha pa Polu G? Pur isu ki el batalha sa ta da sapateta. Família é verdadi família. Nton família fika ligadu, el batalha kaba di revela ma el pega Soraya Ramos. Me. Sapatia Surya Rama El batalha é di 4 di 5 ou di 6 ma ku pol Nton família El batalha ki sa ta fla kel série li Modi modi ke pol mano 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 bo ki sa ta da detalhis Ka da detalhis mano Odja mano No tora nu ta kre sabi brother Nos é kuriozu mano É kuriosidadi sósiu é kuriosidadi Ka poi nada é kuriozitadi Se la pura kuriosidadi mano You know Mano foda mano. Tropa, otu ora N ta pensa é un furminga go, un furminga go Pasa dentu ku Soraya Ramos pa N ta spreta, kuzê ki Soraya Ramos ta spreta? Foda-s Ou un moska, un moskitu pa N tra txiu! El ta ui! N ta fla, ai Soraya Ramos ta sangi doxi! Ai! Família, brinkadera a parti, ma sena realidadi, ma senas é verdadi, El Batalha kaba di konfirma Nu ka sabe realmenti kuzê ki pasa entri El Batalha ku Soraya Ramos pa es txiga na kel termu li, pa El Batalha ben uza kel spreson li na Facebook ki N pega. Abo kuza é pega, é pega kuza diskartável. Nau, na língua kriolu nu ta pega. Ya, un dama si kre nhu arranja, bu ta fla, ya kel dama la N pega-l, bu sa ntende? Ma munti mudjer ka gosta pa omi fla ma pega-l. Watu é? Ma nos no gíria, mano, kel-li no gíria, no gíria, N ta xerta pa mo, el ba ta é brabu sima, el ba ta pega su rarau. Pá, no pa toka lata, pá, gosi nos é Hélio Batalha, di Kairu, di Kairu a Kabu Verdi, Hélio Batalha, di PT pa Kabu Verdi, é pega su rarau, sim, Hélio Batalha é brabu, zona ponta, representa zona ponta, sim. É si, fika so mi pa N pensa Soraya Rama pa representa txada tras tanbe. Pa mostra nos é pika nos pika. Nu ta konta li ti prósimu vídiu. Fui! É nos, pika nos pika. Nunka ka ta disepsiona. Hélio Batalha representa Zona Ponta ku midjor dama di momentu, ku midjor kantora di momentu. É si propi Hélio Batalha, é si propi. Manda-m mensazi, manda-m vídiu, manda-m prova, N ta pui. Si kre prova, si kre kuza, obi se, N ta pui. Manda li, manda li. Hélio Batalha representa Zona Ponta. Nhos fika ligadu pamo já já Pungu tanbe ta representa Txera Trás. Mi ku Soraya Ramos di Txera Trás. Txuba ta txobe pa mi. Ave Maria! Nhos fika ligadu, nu ta konta ti na prósimu vídiu. Pika rispika, nunka ka ta resepsiona. Hélio Batalha pega Soraya Ramos, só ki Soraya Ramos troka-l pa Bolo Dji.